Amigo conductor, en esta época de invierno y en esta época de lluvia, la recomendación es a conducir con mucha precaución, teniendo en cuenta que el piso se encuentra húmedo de tal forma que impide esa adherencia de las llantas al pavimento. En momentos o en aquellos espacios donde el piso se encuentra de esta forma, con encharcamientos de agua, la recomendación es disminuir la velocidad. Todas que podemos encontrar algunas grietas o alguna deformación en la vía, lo que genera un riesgo para un siniestro vial. Estas recomendaciones con el fin de que usted como conductor esté muy atento y no llegue a generar un siniestro vial. De igual forma puede impedir que se genere un daño irreversible a su vehículo. Así que estas recomendaciones para que las tengamos muy en cuenta y respetemos en todo momento, igualmente manteniendo esa distancia de seguridad entre los vehículos y brindando esa prelación al peatón, con el fin de que cuando crucemos estos encharcamientos no enviar esa agua, por ejemplo, a un motociclista que viene transitando junto con nosotros. Y recuerde que el policía de tránsito es tu policía amigo.